que sí que afragmenta que todos temas está government tu piniclem mani tu mana pe enong le derlo que sí antu bom lo la pi pe non ta que sí aku long tu lo posi ningarong lo la pen kadoi phanda birtani tum pilo jen itum APHLC noksa ke symbol ke sí hello que sí aputhak si theng nang po lan ke ilitum rat la pen itum data jok un po Sala, nali tum ne thang si symbol bang ko propose na ma hola election la CP ke thom ni tum invite me ke di la si ke thom invite lo number 1 ke si lo number 2 ke torch lo number 3 ke kolom pen hala ki bia thai la son lo sia number 1 abang sini tum ka prefer lo po jo la si number 1 sin tum na apan ang pilo ke si Hasil ju last time election hol bang ke torch mi hum desa na ju MP hut ke si okay si MSC bang si torch MSC torch Hai, hasil MSC. so a symbol asa muni tu confuse with that non hola EC independent candidate do mate rajan timu po muni confuse fellow non le ni tu ne ke si puber lo ke ante torch ke hala ko manne sang ma po tum ke di garu tum hala ke ke dang MP ke nang tum la tos simbol bang long la der ten ang tum avot ni tum la ke long lip un elo ni tum ke si kang wai lo ke ante jo batai ta non batai ke tum hang on de lo ke torch ke si ke melo ko lo ala ka ke than me sen he ke klan account ke ni tum muni tum man ka pachini account me claim et lo non ke la ke chia tum men kang thana na lo la si ke si pen ing tipet pet bo lo nai lo lam bang sa tang te la ASDC candidate atum an bang ke chigidro lap aputhak nang ni bang lo mi sen lo alang li tum la edet la pen ikhei kereng dang ji pu ma thasi ASDC candidate tum che withdraw et lo lawang mi sen lo ni tum APHLC pen alang li tum ban churu lo Intera so nang li kama thadam ke tum chibitro lo posi la tum award ko na sidam ji la tum vote ke ni li kama tha ni tum APHLC long si wang po thema la alang li tum vote an ke la ke khei pereng nang ji pu tum vote ke halata ASDC tum ke la si aprang nelita politics join India ko ke ASDC supporter lang nelita Jadi aku ASDC long doing tum olang mada ASDC bang si nili dodun lo aku disi HSDC pusin dodun lo seta rata tum kroikre athege nili non pudam de lo hai ke kroikre athege nang li tum ta chini lo sa Islam non nang li tum alliance pen se election pathu pong mati sa li la si nang li hin pen ka chimatha pan si congress award nang li long ji Congress award ke ni tum non ke theglong ke alang ni tum along ke doan Congress award ke APHLC long siwang ekpo bang a khe award an tai ni tum long siwang po ko an bak do nang li tum assessment chu li tum la tum alang li tum 18,000 ke di ke long la 18,000 la pen la thak ta wang thui lang pu ni tum ma thalu a the non ni tum arjulong lo hala Bihari tum anda ba Bengali tum ta alang li tum ta ni li tum na thu ke wang yang ring du ku sia jelo la si nang li tum award ban kam yong sa chuni juga ni li tum 46,000 46,000 so se hai 47 le right apa MP ho sa MP ke अच्छा सर ये ना तुमला हारोघाट 109 हारोघाट constituency along bang friendly contest baturong so dimang people silang alliance ke loma mate dak bang ke leave it to song ki matha loma alam ang la son ho non dagne li tum choche okhil gogoi pen congress tum ta long nia ding ke friendly contest si dorong lo la friendly contest ke one of the scheme of rather within the scheme of alliance lage strategy yes scheme of putak scheme or law putak alliance or law putak si lage isia a strategy lage
เป็นนอนหลายลูกมันนะจำน่ารีมันจะเป็นนี่ตัวละมั้งยังสิอาร์จูเดลแต่นี่ลีอีปุกังตุ้งแกอัตมีนี่ลีตุ้ม car vehicle bike rally dolo muni nang dun pik lo thousands lo jum hisab ta unhe la posi rat atum afan ni litum choro lo rat nang dun an atum la pen nang dun long le ta dolang hala petrol ni tum pitong thede pi un edet lo la pot ni tum alang litum phan rat ke do an atum phan choro lo